lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta drama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Celia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan iti nagan a Celia. Ti pagtayakan ti nakistoryaan ita kat may papan iti inaunang anak mi iti asawak. Imbes nga agnakam ta bumakbaketen, saan met takarkaro kit di adumulduldog. Sipud pa idi, ison tinagbalin asakit ti ulo mi nga agasawa. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Dandani kan agpasngay ani. Nga maging gaita, di pa'y nagpakpakita tinobyom. Nagsina kamin, papa. Anya, kaya't mo asawan, agpasngay ka abalasan? Ay, kapilitan, papa. Ayunay kan ani. Talaga, asan kang agpampanunot? Ni papa mo. Ala, di mo nungtan ti anak ta, Fredo. At daditan, awanan ti maaramidan tayo. Iso nga awaten tayon tigasat na. Dahil takot ngamin ti madikan kasilya. Imbes nga ungtam ti anak ta, saan man? Takon konsinsyem mat ti madi nga aramid na. Saan ko akon konsinsyan ti anak ta? Ti kanyak laeng at daditan. Iso nga awan nga ruden maaramidan tayo. No saan ati mga klon iti kinapudno. Nga aganak abalasang ti anak ta. Naawatam, Fredo. Rabiin, nga maging gaita, awan pa'y lang jay anak mo, Celia. Hinawagak itayan, pawid kanon. Saldino kanumanan aya tinapananda. Nagpabagyumot idi agsapa. Tapay kano. Adda kanumat inaplayan na at trabaho. Ay kat nasayat mo ta. Iti kasta, anday gatang na tigatas, kandaya per ti anak na. Wan nga rod, sapay naglaing nga gatas ti apo ko ta. Imbes na makainan namat na tao nga agaw awir tadadakkel dan saan may tadaman betin apo anay sublat amaaw awir. Ay kat talaga akas ta. Anya ngay nga rod kat addaditan kunak manen, Fredo. Kayat mo asawan, agnaad kan ijay bagyo. Kapilitan, mama. Ijay mat nga rod ti ayan ti trabaho. Marigata nakmat ngamin, nominalam nga agawid ak gito'y balay. Kan may sa, isupay ti pamasahe. Sa bagay mo't kit di anak ko. Ay kat igaad mo nga rod ti manggat Saan man ngaminan, aday tabulakbol tar aramidam ijay. Wan ka di kay agdanag, tatalagamat nga igaad ko ti agtrabaho. Iso nga anusan nyo pa'y laang ko mga awiran ti anak ko. Sa nabali, tamang ipaw itak adagos iti panggatas kan pang diaper na, apaman nga agsweldoa. Awan parikot iti dayta, anak ko. Awan ti rumbang apagdanagam, tada kami kin ni papam ti makaam mo ang mga awir iti anak mo. Ne, sa dino ti papa ng Fredo, nakasukat ka man? Agpabagyo kami ita. Asino ti kadwam? Nagiti kakadwak akagawad Ada atendaran mi a seminar. Ay, ita ka din day, Chay. Well. Agawid ka mo lang ka di inton malam. Ay, katuwan Alangan ba? Awan mo't balay ko ijibagyo apagturugak no bilang. Awagam to ni Ani, tamapan ka ijay dagos na. Ay, wanan niya. Awagak to man ngagpaiso, itong sumangpat kami ijay. Wan, pambaram tumot laangan amapan alaan ti ipawit na kumaidikalman. Nag-close ka nung amin ti pagpawitan na. Iso asaan nan ana ipawit ti allowance ti anak na. O, sige. Awagak to nga rod ni Ani. Tadumagasak man ngagpaiso ijidagos na.
Nakasaritak tilan lady ani. Andaman mo't kaya man kanindinam na tidagus mo. Wan, Papa. Ay, masikuga. Anya. Masikuga, kunak, Papa. Manan? Ayunay ka na rin. Duha pa lang titawan ti anak mo. Ngamita masikog ka manan. Sana bali ata ikasarnak mat ni Ricky, Papa. Kat kasanon ti trabaho. Di mo ibaga ang agikat ka manan. Kapilitan Papa, tani masikugak matan. Agawid kami laangan kini Ricky ijay balay, ta ijay kami nga agnaed. Anya ngay matimakunam iti manugang ta, Fredo. Kasla nasimpet may. Naanos pa eh. Iso tayo makikita ka mga asikaso ka na gitiubing. Daytamat nga ron tinadlaw ko. Saan laang adayta? Nagagat pa eh. Way, nadlaw ko matdayta sa iya. Sapay lang ko mga rod ta saan tong agbaliw ti kasta nga ugali na. Bareng Fredo. Nututuusan nagasat di anak ta. Tanakatumpong iti lalaki akas kin ni Ricky. Wala. Iso abagbagam ni ani. Tama nga nuti kunanak at balasang pailaan. Ibagam, tayo dyan nandang iti sana nasaya at nga ugali na. Nang rona sa kinabulakbol na. Okay. O sige. Awagan kanto nga rod, apaman ang makasangputak ijay bagyo, Sandro. O sige, bye. Sino ito kinasarita mo iti cellphone mo, ani? Oh, Ricky, itay kakadipay dita. Kasangsangpet ko lang. Sino dahi jay kunak? Ay ikwa, barkada, agsarak kami inton madam. Kaya't mo asawin? Rumwar ka manan? At dakit nga rod sarakak abarkada. Kanayon mo't lakit di nakastatir aramidam. Imbes nga si kasumlag iti ubing. Saan? Taday tamot bulakbul mo ti unaam. Addan asawam. Addan pamilyam. Saan ka nabalasang? Dahi ta kumamot ti imulam iti panunot mo. Pagrityaran ta ka di maninday ito abanan, ha, Ricky? Kasanumot ngamin? Huston! Jakon kayat amang ganpay ti ibagam. Basta rumarak. Di naklapdan iti kayat kong aramidan. No di mo kayat nga agapatamanan, Ricky. Pasensya kayon, mama. Ngamdya kon maanusan tikas diya nga ugali ni ani. Umanay mat siguro ti dwa atawan na panagan anos ko iti den nana. Ne, anya ti kayat mo asawan, Ricky. Isina kon ti anak yo. Anya? Aglablabas mo't ngaminan. At adumot ng ti oras na ngagbulakbol ngam ti oras na kada kami a pamilyana. Di na pa yan maasikaso na giti ubing. Siyak akanayon ti mga asikaso kada kwada. Bayam ta kasaritak tuman manan ni ani. Saanan, mama? Saan mat kadya big deal kanyak na ita? Iso na lang tamo na mo't nga ada trabaho. Ti kayat ko lang kumakat at tinulong kami. Hanggang awan mat. Kasla saan na kami matapagan ano ka na giti ubing. Ay, una yun ni ani. Talagang awansan pagbalbaliwan na day at tao. Da kayo na mismo tinaggapuan na reta, mama. Oh, Ricky. Iso anasay saya at laangan ngagsi na kami. At least, amokon at talagang awan katulungak. Napatagmat kanya kon ti inauna nga anak ni ani. Iso nga awan parikot nga ore agyan iti poder ko. Siya kon ti makaamo amang paadal kadakwada nga agkapsat, mama. Anyaman nga minin ayat ti parikot mo, babaita. Apay adi mo pa'y kayat ti agawid. Ay, masursurunak nga rod ijay balay, friend. Iso nga agtambay taman pa'y. Jak pa'y kayat ti agawid. Nagapa kayo kadimanan kinila kayo mo? Ay katanya
Yapay ngay, kapilitan nga aga pa kami takanayon nakmat ngamin alakdan iti kayat kong aramidan. Saan lang aday ta? Naglaing pa'y nga agatap, iso ang masuruna. Ay sus, normal laang dayta iti agasawa. Talaga akasta. Di ka ngamin unay agparparabii Numalpas ti trabaho, agawid ka adagos, kasjay. Iti kasta, awan panggapwan na nga agatap ken ka. Ay nati ko namket di, talaga asiloso ni Ricky. Ti kayat na, ijayak laang balay ni. Amangan mat no ti kayat na, kat sikat ti mga sikaso kadakwada. Kastamatan kadagiti anak mo. Ti kayat ko asawan, tulungam ang mga sikaso kadagiti ubing. Ay sana mabalin Amo namat nga da trabaho. Amo mat kanya kon raya. Jak kayat ti malaplapdan. Noan niya ti kayat ko nga aramidan. Iso ti aramida. Nasayat mo ta simbangpet ka nani. Juan, narabyanak ta permiti pila ti bus nga agpalaon yon. Danda ni 2 oras ko nakapila. Holiday ngamin next week. Iso nga agaawid dagiti tao. Oh, apay dagita traveling bag. Akin kukwa ka dagita. Kukwak Anya nga tilinaon dagita at traveling bag. Badumi ka dagiti ubing. Ha? Nakasarita kon da mamaken papa. Nagpakada akmatan karakwada. Aguray ka man, Ricky. Jak maawatan ti bagbagam. Lawlawagam man. Agsinatan. Anya? Nalawag mat siguro kinangag mo. Agsinatan, gaputadya kon maanusan ti kasta nga ugalin. Oh, di agsina. Tay talaang aya. Apay, ti kunam lapdan ka pumanaw. Saan? Aramidam ti kayat mo. Ta aramidak mat ti kayat ko. Jakmat kat dininamnama alapdan nak. Ngamin, amuklatan akay kayat mo apumanawak. Iti kasta, nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Adakan ka, no anya ti kayat mo panunutan, Ricky. Nasaysaya atin nga agpayso ti kastoy, takanayon tamot laeng nga agapa. Well, isaatap no nawayakan, agsinatan, ket pumanawakon. Ngam itugot ko dagiti ubing. Anya? Kas na ko nakitayan, nakasarita kon da mamaken papa. Jakmat ipaidam dagiti ubing, mabalin dalat tati umay dito, naawan klase da. Ket nawaya ka mo tamang sarungkar kadakwada iji balay, nulakit di takayat mo. Oh, Ani! Long time no see Oh! Wan nga Rod Venus, naimbaglangan ta nagsabat ta dito yung mall. Nabayagan nga agpayso tinaudi ang nagkinaan na. Wan nga Rod, nakapinpintas ka Ha? Sigot mo't, saan ka di? Wan matkit di ang puwera angaw. Talaga napintas ka friend. Sinyalis samat nga adamanan barbaro. Sika talaga, Venus. Amo ka, til-tiliwan nakmanan. Jayag paiso friend, new love life? Siguro. Ay nawaw, sana all. Apay, talaga kading awan kayon ka ni Ricky? Ay nabayagan Insublikon ka dagiti naganak na. Anya? Kat, dagiti anak yung ay? Adakan ko na. Ngam maminsan, umay damot ije balay. At least, friends kayo lata, oray nagsina kayon. Ipagpagapumilangan ka dagiti uping. Importante dagiti anak yo, friend. Umay kakit di, mapanta agbirok iti pangananta, ijay tang ituloy ti agistorya, friend. Ay day ta talaga ti ururayak nga ibagang Venus. Anya, masikog manan ni Ani ko nam selya. Ay, Juan Fredo. Ayaw na yan. Asino ngay manan ti amat sikog na? Tsaka mo. Sandro ka no tinagan na. Ay na, nagalas ka ti kastan nga ugali ti anak mo. Day tamot lagpaspasikugan ti raramidan na. Ay, wan nga ron talunton ti anak na iti agdudu maalalaki. Sapay puro inauna. Ay, una yan na ya. Naimalalaan na nga tamot Awan mo't kastay ti pamilya me. Ha,
Imbes nga isuro na dagiti kakabsat na taisukat nga rutina una. Saan mag? Taisumat ti mangisang sangbay iti problema. Nanak-nakampay kit din nagitad di na. Ay, makapasuron na talaga. Ay, naimbag nga rod ta nasisingpet dagiti kakabsat na. Isulaan mo't nga agpayso ti kasta. Awagam man. Ibagam tagawid diti balay. Agraman tinobyo na. Ibagam, takayat ko ida makasarita. Diyak magustuhan ti style da dya Sandro Celia. Ha? Nahian niya ti kayat mo asawan, Fredo. Nakapres-pres ko. Kunamot lang baknang. Ay, wan nga rod kasla siga-siga mo. Wan nga rod. No diyak la pampanunutan ang masikog jay anak ta. Talaga pag sinaag ida. Ay nabay amon. Uray kas jay ti style na. No itong pal na ti anak ta. Di mayatan. Ay kat kapilitan Anyapay nga ti maaramidan ta kat masikugmatan niya anay. Agabrod kanumat ni Sandro. Ay kat nasayat Iti kasta. Andan to aramatan niya anay. Inton agana. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Anay, aga nakaksamatan. Anay ko, mama, papa, itaray da ki di ospital. Aga nakakon. La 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 la. Abay, napananmanan ni anay. Apay asikat imang patpaturog ka ni Lucas. Dasapa anapan ijay ili. Asikasuan na kano dagiti subangpet nga istak ti ukay-ukay alakon na. Ay kat nasayat met ano kasta. Kung naklakit din no napanmanan nagbulak-bulay di bagyaw. Bareng ano nagbalbaliwan di anak ta. Nabayag moten asaan ang nagbulakbol. Impamay sana mo tirinugyan na negosyo. Ay kat paliiwam Amangan mo't norog-rogi lang na ita. Inton mauma agbulakbol tumanay. Nangrona kat adda ija abroad ni Sandro. Ay naiyat at ayong apo. Sapay la kumatahus tumuten tani. Bumakbakit meten. Urnusan nakit di kuman tibiyag na. Ay na, mangibabain talaga di anak mo Celia. Ay, Fredo. Unaklakit din no nagbalbaliwan. Ngam awan matlata. Adaman kanon lalaki akakoy-koyog na. Katidakas, pamilyado ti lalaki. Ay, Jack amon ti aramidak ijay anak ta, Fredo. Naibagak samot amin ang aklase ti pamagbaga. Ngam talagang awan ti dengdenggan na. Natangken at talaga ti ulo na. Awanay. Na ito lang nansan tikas niya nga ugali na. Yakon namnamain, ngagbalbaliw pa niya ani. Ay, Fredo. No, sino pa iti inaw na, iso pa iti sakit ti ulo. Ay, masuro na ka talaga. Puro parikot ti isang sangbay na. Saan lang arudan ang naggraduar, ta inununa na tinaggargarampingat. Ita, kastimanan, tinaramid na. Ala, hustunan, Fredo. Di mo unay ti agpungtot. Ang mga noan niya pa iti mapasamakan ka. Imbes nga si kasuwan na nagitanak na. Saan may? Tadamot gaya man sa balingas as si kasuwan na. Ay na, mangibabain na talaga. Pilayag santap nagtalnan dito balay. Fredo! Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan amayan. Kastoy man ti kunana.
Dear Miss F, mabainak kuma amang ipadrama dito'y padas ko gaputa amok nga adu ti manghusga wenno mangi-judge kanyak. Ngem tao akla ang met nga agbiddot. Ket iti likudan dagita abiddot adda istorya ken rason no apay. Miss F din makelak iti rigat. Ubingak paylaeng nakita kon no kasano ti bannog ken rigat ti inak tapno maisakad na laeng ti panagbiag mi. Adda ngamin sakit ti amak isu asaan a makatrabaho iti nadagsen. Idi agtawenak iti 19 nagsikugak ngem dinak intong paltinobyok gaputa saan pay kano a nakasagana nga agpamilya. Nagpasngayak nga rod abalasang. May saak nga rod kadagiti makunko na a single mom. Dito'y kung arudan arugyan ti ag salaysay. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Tayo pa yung isang salam ti apuputan pa kayo. Apay di pa'y nakaturaw. Katurturog na laang lakay. Urayak laang amarnakan. Sakto idiso itindayon na. Rabi na, maumpay lang ti anak ta. Nag-text itay. Marabyan ka nung agawid. Napanan na kanu aya. Diyak man ang bulakay. Basta ti pakada na itay agsapa. Adda ka no inyayab ti gayem na pagtrabahuan da. Ay kat nasayakat mo't nga ron ano at damot ang pagtrabahuan di anak ta. Sopay mo't nga igatang na iti diaper kan gatas ni Johan. Urayin tapay ka din ni Mean. Uno umunatan amangan. Mabisinak mo't ang lakay. Umunatan aamangan. Sige, idis sumarudon ti apo ko tayo ti indayon tayo tamanganay. Umuna ako nga agang with Tricia. Intot ka din ni Madam tinaaldawam ita? Di kaya't ko asawan, di kwarta atangdan mo. One friend, inted na itayan, sakbe ang agang with. Okay nga rod, urayan nakbiit friend, ala aktibag ko, aggidantan nga agawid. Kaya't mo asawan, agawid ka matan? Wan, awan mo't laangan umunag a customer no kastoy nga oras. Sana bali, taadamot da siya na kiniros nga agbati dito'y pwesto. Isuda pay laang ti ag-duty ita. Sa bagay, basit nga agpaiso ti customer itang aldaw. Miyerkules ngamin ita, iso a talaga abasit ti customer. Mabit laan, taala aktibag ko, friend. Sige friend, agawa am nga rod tani, rabiin. Hello Tricia. Hello, Mayan. Amangan numabalin ka inton rabi eh. Ha? Di kaya't ko asawan, amangan numakarwal ka. Nagpakada nga mindaros kini Sheena. Ada ka no atendaran da kasar kat awan kadwak nga agjuto inton rabi eh. Anyang oras daw mo pan, friend? Malpas pangal daw ka no tirubuat da. Sangbutan da ka no nga minti biyahe nga agpalaon yun. O sige, awagan kan to inton madamdama, friend. Bareng awan papanan ni Nanang. Taibatikan ko na ti anak ko. Sige nga rod, friend. Urayak ti awak mo. Un friend, kasaritak labiit ni Nanang ko. No kaya't nabantayan ani Johan. Okay nga rod, friend. O sige, awagan kan to inton madamdama. Bye! Ato yun ti order yun, sir. Agyaman na, miss. Awan anyaman na, sir. Sige ay abandak laang no adapay order yun. Mabit lang, miss. Ha? Amang ano, mabalinghag tugaw ka. Itigas ta. Adamat kay sa istorya. Kabayatan ti panaginom ko. Ay katwan awan parikot iti dayta, sir. Umininom ka kaditi ara? Depende sir. Okay.
Mawata kung tigat mo sawan. Sige, mangala kay tinumam. Tigagdanag, tasyak ti makam mo. Okay nga rin, sir. Mabiit na ang tamang laak itinuman. Ay, grabe. Maluman ng aging gaita. Awan pa'y lang ang customer tayo. Ay, wan nga rod Kimaru manan. Weekdays ngamin, iso ang matumal. Ay, sapay na ibus man ng tigatas gandaya per ti anak ko. Parikot ko manin no sa dino ti pangalaak iti igatang ko. Adapay matkid di kwartak dito'y Ibagamlaan no kasapulam tapabulhudan ka. Manan, kat no jak pa'y nabayadan tinaudi a binulod ko ken ka. Okay laang friend, si kamot. Di mon panunutan dayjay. Amukmat a kasapulam ti kwarta. Kan maysa, saan kamot asing singiran? Itid mon tulat taan tun ada nawadwad a kwartam. Ay na, agyaman na Tricia. Naimbaglaan ng tanaad da anak itigay makaskan ka. Awan anyaman na, friend. Ne, kasla ni Sir William mat deta sumungsungad. Ne, aywan, isumat nga paiso. Ayos! Adan customer tayo, friend. Wan nga rod, friend. Oray may samat ati customer. Basta big time. Wan ala, yung kadamaganan no anya ti order na, friend. Rabi manen. Yung aging gaita di pa simbang puti anak tabakan. Wan nga rod lakay. Sa dino ka numanan ay tinapanan na. Jakmatan na sa ludsod. Basta ti kuna na ag-duty da kanu Tricia. Addan sa kanu naki-extra anda a resto bar. Iso ti pagtrab-trabahuan da iti gayam na. Resto bar? Wan. Lukastra, inuman ti pagtrab-trabahuan na. Wan siguro resto bar mati kuna na. Di inuman. Ayun na yan. Apay awan na't daduman aya, mabirukan na. Ay naawan mat kat dakas na lakay. Nalinis mat da at trabaho. Wan mat gidi Ngam amom mat na nagiti tao. Nababati pa nagkita da iti kasta klase iti trabaho. Bayam da kita at tao lakay. Kinapatag aday gatang ti anak ta iti kasapulan ti anak na. Sa bagay mat gidi Tinasaya at palagi pamtuman ket di anak talakay. Wan bakit? Kasarita tunimean apaman asumangpet. Mano ayat di kasapulam? Ha? Mano di kasapulam ang kwarta? Kuna? Ay, ikwa. Sir. Aday taga manen. Sir ka na, sir. William, kung makadilata ka niya ako. Kaya't mo ka di, tarumwarta. Ha? Inta hotel. Dita no kaya't mo. Ang no di mo kayat. Okay lang, mat ka niya. Si Kamat William, nakasir-seryoso ka. Aginong taman kit di nga aginong, tap na makaadota. Ay ka, wala. Hindi tayo katikay-kayat ko ganyan. Man, always on the go ka. Siyempre man, Ayos. Lagita ka na ikay-kayat ko di may sababay. Sana na arte. Cheers! Anay ko, nagsakit ang ulo. Ang alas 9 matgaya man ikagsapan. Ay, naglukon na dyan, William. Dinak man lang rin iingmat. Ay, pinanawan naklatan dito yung hotel. Kasta unay ti baratag ko idirabi. OMG, me. Naspak ka manin no kastoy lang.
Adda kwarta nakadisto iti apay tipungan ko. Anak, sigurado ani William tinangibati iti daytay. Talaga agalan tema ti at tao. Tinasayahan, bumangon na kiti, tarumwarak matan ditoy. Oh, Mayan, kumusta kan? Medyo nabayag mo't adita nakita Naimbag man ta nalagip mo ti magas dito'y pwesto? Kaasi ti Diyos, okay akla ang friend. Napanak kami nagpalingke. Nalagip ka, isa di magasa kun Kat, anya ngay ti madamag. Kumusta kayong matan kini William? Ha? Kumusta kayon kini William kunak? Anya? Anya, kumusta nga ibagbagang mo, Tricia? Ay sus, di kan aglibak friend. Amok nga rimwar kayo iti. Kumusta kayon ngay? Dayjay? Awan dayjay, friend. Pudno arimwar kami iti. Ang aging galaang ijay dayjay, si Kamat. Kan mesa, manipod iti, saanan ang nagparparik na ni William kanya. Nabayagan. Os, sigurado ka? Promise. Anya? Di mo ibaga, one night stand lang tinapasama kada kayo, friend. Kaslakastan friend. Ngamin, idinalpas nan anaala ti kayat na. Nagpukaw mat na nakaslaso. Aya? Kunakit di ano agdenden na kayo. Anya? Saan, friend? Kat no awan apulos damag ko may papankan kwa na. Kat, sa dino nga iti pagtrab-trabahuam ita. May sa a sales lady iti may sa amol nga asidagmat lang dito'y, friend. Ay, kat nasaya at mat angarod no kasta, friend. Friend, at least ijay ta regular. Kan saan arabi iti pa nagtrabaho. Saan nga minan akabailan danan ng kantatang ti agpuyat. Iso ang masapol nga aldaw ti trabaho. Tapno mabantayak mat ti anak ko iti rabi. Hi, Mayan. William? Siya nga rod. Maragsa ka na ka makikitakin ka dito mall. Mabaling ka di nga awisan. Papanta ko mamangan kalpasan di trabaho. Di kagdanag. Mangan talaang met. Promise. Sige. Sikat ti makaam mo, William. Okay. I-text na ka pa man na ma-dismiss ka. At ito number ko. Sige. Alright, i-text mo, Mayan. Kumusta ka? Kumusta kayo iti anak mo? Apay nga muna nga at anak ko. Kadyak mat nadakdakaman kan ko na. Diyan ka muna niya ti bagak. Ang kaya't katulungan, Mayan. Ano ti kaya't masawan, William? Nakasagana ka mang tulong kay ka. Saan lang aga po iti anak mo? No di kat gapo tayo ayatan ka. Anya? Dahito tipod no, Mayan. Pasensya ka na. No basta pinanawan kalatan iti hotel ang nagturugan ta. Kinapod no na. Pagbabawyak dahi diyang hinaramid ko. Iswa kaya't ko ti bumawigan ka. Anya ngay kumaaga pong agbabawi ka. No siyak lang may sa. Gusto lang may tinaramid mo. Ngamin, awan mat relasyon ta. Mayan, saan nakakasiti pang panunutan? Talaga lang nga nagbali na ka maag iti dahi di akong daway. Panagriknak at nagbali na ka bastos ken ka. Kapoy ti kastyang inaramid ko. Isasabay lang ko mo ta mapakawan na. Awan tirong ba nga ikidawam iti pamakawan, William? Kas itinakon-akon. Gusto lang tinaramid mo. Ngamin, awan mat relasyon ta. Bakit? Apay ka di, Rufino. Nubyo ka din ti anak tatay diya, William. Day tatijak ang mulakay. Awan mo't nadakdaka mat ti anak ta may papankadakwadakin ni William. Apay ka di,
Awan mo't kitde. Mas daaw lang amin. Iti anya lakay. Dandan ni Dinuminggo mat nga umay dito'y balay. San lang nga dayta? Kanayon pa gumatang iti gatas kindaya perti apo ko ta. Agraman groceries kanda duma pa masapsapol dito'y balay. Dayta mat nga rod tinadlaw ko lakay. Damagam tuman ni Mayan, bakit? Bayam, takasaritak to ti anak ta. Wan man, tali, nariga tagpugpug to. Una, nasaysaya at matlaang agpaiso no maamwan ta ti pudno. Iti kasta, ammo tamad ti bagbagata. Kumusta nga iti bagbakan kamihan? Adamot lang ka di lugar ko, di tapusong? William, agyamanak iti panagayat kan pamatag nga ipakpakitam kada kami iti anak ko. Kastamad kan iti pamilya. Agyamanak iti ado at tulong mo kada kami. Iso na lang, taitapay lang. Agkidawa kon iti pasensya. Ha? Pasensya kan. Ngamin, jakmat mapilit ti bagik ang mga yatkan ka. Mayan. Nainkabsatan lang tiriknakan ka, William. Mayan. Sorry, William. Ngamjak kayat amang namnama ka iti awan. Di ka kumakayat apasakitan. Ngam imbagak lang ti pudno amarikrik na. Jak kayat agundawayan ti kinasayaat mo kada kami. Okay lang, Mayan. Respeto ti desisyon mo. Pagyamanak iti di ta imbagam ti pudno. Agyaman na, William. Ang uray no kasta, nawaya ka matlat nga umay sumarong ka dito balay, no kayat mo makita ti anak ko. Banaga, pagyamanak unay, Mayan. Awan anyaman na, William. Amok mat anagbalinan anapatagkan ka ni Johan. Isa nawaya ka nga umay sumarong ka dito balay. Anya itayan ti ko na mga ibagam kanyak iti personal, William. Ha? Ay, kwa. Adalaan kaya't kung hay pudno kumagan kamian. Anya da itan? Among ka din no apay ang nagbarte kak idirabii arimuarta. Saan? Awan mat malagip ko anadakamat mo may papan iti panagbartek mo iti. Anya ayang namin nga agpayso ti makagapo. Nasakit tinakam ko iti amak. Ha? Nakita kami na naragsak da iti babae na. Kaduada ti anak da. Kaya't ko ti agrebelde. Ngam pampanunutat ti kasasaad ti inak. William. Pasensya kan. Naibagbagakin ka da ito'y. Awan nga minda duma apang ibagak iti sakit tinakam ko. Maipalagip lang amin kanyak tinapalabas. Ha? Kinapudno na. Imbati da kami ni Daddy. Gaputa mas pinili na ti babae na. Dinanaan na ti babae na. Kat naragsak da ita asa nga pamilya. Bana kajak na padasan. Gaputa pinanawan da kami kat nga ron ni Daddy. Pasensya kan. Jak amo akas tagayam tinapasamak iti pamilya. Agpa-Australia ako ni Timabiit. Kaya't kayo nga itugot kiniyuhan. Iso na lang taamok asaan akas ka rin na tipang panunutak. Kang runhan ti amin. Amo kasan na basta-basta kin katagtalik manen. William. Ngamuray no kasta. Nakasaganak ngagbalin nga ama iti anak mo. Tiyak kamin kaya mapadasan na mat tinapadasak. Nagrigat ti dumakkel nga awan amana. Uray adak to ni tadayo. Ikarik ka na yung nagtulat at umawag kada kayo. Kanam naman ang titulong ko, aging kabawilak. Agyamanak, William. Agyamanak, iti kinasayaan ko. Agyamanak, gaputad tapay lagayam tao akas kan ka. Panakasagaan at umulong nga uray awan namnamaan na akasukat na. Agyamanak, unay, William. Ita Miss F, talon ti tawan ti anak ko. Ket aging ga ita,
Agtultuloy pailaang ti panang suporta ni William kada kami. Saan kami nga agasawa nga mami ken daddy ti awag ti anak ko kada kami. Kanayon nga umawag ni William ket pasaray isuda iti anak ko ti agvid video call. At dapay dagiti gundaway aberukan ni Johan ni William isu a mapilitan nakmet a mangawag kenkwana oray disorasan ti rabii. Aging galaangan ditoy Miss F. Tuy pagayam mo, Mayan. Ken ka pagayam Mayan. Numaminsan talaga asaan amaliklikan tipan nakaidugmam. Ngamlaglagi pan tayo kuma asaan agaputan na idugmam tayo ket agnanayonen akasta. Bumangon tayo kitdi ket sangwen tayo asititibker dagiti panubok ken karit iti biag para iti napinpintas a masakbayan. Alakastan pagayam Mayan ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Miss F. Drama. Agyaman kami, itiing kay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Cristina manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Naawi sakmet a nagsurat bareng kunak no malag-anan met ti riknak babaan iti innak panangistorya iti madama a pagdaldalanak. Idi balasangak inarapaap kumet ti maaddaan iti naragsak ken kompleto a pamilya. Banag a napasamak met. Isu na laeng taadda dagiti banag wenno pasamak aditay kabaelan a kontrolan. No apay anakunak ti kastoy palubusan nakman a mangibinsa-binsa iti amin. Rugyak man nga ti agsalaysay idi na idistino ijay Manila ti asawak. Kastoy man dagiti pasama. Sa dino tayong dambrent kan Andrew. At dada iti kwartuda apay kadilakay. Day taman langatan agay ay ayam iti computer ti aramidan da. Inka man ayaban nida, tatulungan da ka manglinis iti tangkit ti danom iti baba. Lakay, apay no ipabigat munton ti manglinis iti tangke. Ay, di mo ipabigat, ti mabalin mo nga aramidan ita. Oo na, ngam nakapudpudot met. Sigurado, nasakit ti darang ti init. Mabilag damot piman no ipalinis mo ti tangke itang oras. Apay, asikat ti rumaneklamo, kat saan mo't asikat ti mabilag. Inka kataya ba nidan, tapno damalpas da. Sana da ita puro computer ti aramidan da. Nagado ama trabaho. Ngam... Di mo man ngamin spoil din nagiti anak mo. Nalipatam samatan, abubulog da. Kasano da nga yung masuruan, no bigbibiyem mo ti da. Jak mo't ida... Awanan ti ado pa yasa o. Inka katayaban idan, tapno malpas ti trabaho. Saan ako na mangibati iti allowance yo ha? Tadamot kan ka ti ATM ko, Christina.
Wen Gabriel. Awan meten paggastusam. Ta kompleto kayo meten kadagiti mausar dito balay. Naggrocery kan nagpalingki ak meten. Umanadetan nga abastoyo iti makadomingo. Wen paano manin ay ti panagawid mo? Aday ta kamanan ako na Christina. Tsak pala nakapampanaw ngam ti panagawid ko manan ti damdamagam. Kuang amin, Gabriel. Agawid akto inton day off ko. Amumat nga adayo ti nakaidistinwak. Nagrigat ti agkaraawid. Makabannog mo ti biyahe a biyahe kag. Uwan mo't kit di Ola, mapanakon, tapno tsak marabyan. Awagan kanto, apama na makadano na kiti Manila. Sige lakay. Katagan anad ka iti panagmanehom, Hello, Ruby. Nakaawag ka, met? Wen manang, damagag lang ko man, sa dino ti ayan mo ita. Ay kat adda aklaang dito'y balay, Agin inanaak, takalkalpas ko asin nibugan dagiti masetas ko. Ni Manong Gabriel nga naipagana ka dikan ka no sa dino ti ayan na ita? Nagpamanilan ay tay bigat. Nasapa ang nagbiyahe. Sigurado ka kadiya nagpamanila ti asawa, manang? Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan, Ruby? Kasla nakitak namin itay ni Manong Gabriel. Ang mga nukaing-ingas na laeng mo tinakita mading ko. Nagpamanila nga minen itay ti asawa. Jak lakit di mabalin nga agbidot, manang. Ha? Naka-t-shirt iti stripe a blue, kan nakakalugong iti red. Ha? Ni, day tamot nga agpay ti suot na apim manawit ay. Apay, sa dino tinakakitaam kan ko, ana. Nakitak dito'y katedral, manang. Ngam, di pagsidaawa, at nasaklot na nga ubing. Anya? Ubing kunam, Ruby? Wen, manang. Limabas da iti mismo asang wanak. Surutag kumayda, ngam, kaslag nerbyusak. Nang runa, idi nakitak nga da kadwa na a babae. Kan ada saklot na nga ubing. Diyak amo ti aramidag, iso nga inawagan ka adagos. Ay, bayam takasaritak tuman ni manong mo na may papan iti dayta abanag. Damagig tuman nupod no anapan di tabagyo. Sige, manang. Ang di mo tulat ako man ibagbaga asyak tinangidanon kan ka, ha? Wen, di ka di madanagan. Tasyak ti makaam mo, Ruby. No nakita nak, di inasitgan na kumatap no nagsarita kami. Ti saludsod, no talaga asika, tinakita na. Isungarod ti kunak, no talaga asyak tinakita na, di imasidag kuma. Kasano kuma nga, makasigurado asyak tinakita na, kat dinakmat na katungtong. Gabriel. Di ka man ngamin basta mamatpati kadagiti chismis. Agdamdamag laeng mutket di, Iso adinamag kumutken ka. Di man kat di may papaniti kunak nga ipatakder ko abala ijetarlak ti pagsaritaan ta. No kasta, talaga nga ituloy mo ti agpatakder iti balay ijay? Una, tapno as-asidaga pagawidak no aggapu aki di Manila. At dan ginatang ko abalay ken lote ijay. Iso na lang tabasit ti balay. Isa patakder aki ti dakdakkel. Tay ko 3 stories. Ni, nagdakkelan ngay? Una, may mayat mo't lang ti dakkel abalay. Diyak kayat ti basit. Parami nagtumot lang iti swimming pool na. Ay kasi ka ang arod no isuti ko namlakay. Awana nga amumat nga tatrabaho. Isa sika pa lang ti pangital ka kiti amin. Sika ti agpurchase karag iti masapsapol. Ken bantayan mo ta nagiti trabahador. Ay kauwen awan parikot iti dayta lakay. Simbangpet kamot gaya mga anak ko. Wananang. Kahit, kumusta nga iti patpatakderyo abala iyaw ijay tarlak? Malmalpasan ananang. Jay lang ngamin swimming pool ti mangibayag. No kasta, ada pa'y swimming pool na. Wanang, isumot ngamin ti kayat ni Gabriel. Ay, mayat nga rodano ada swimming pool na. Mayat a pagbakasyonan. Wen ananang, talaga amayat ijay. Adayo analawlawang dito
Pres-pres ko pa'y ti angin. Takataltalunan ti aglawlaw na nanang. Kunakmat ngamin nga umay kayo mo't pumasyar tapno makita yun nang. Maminsan taon ti pa nagpasyar may inton malpas ti balayaw. Ay kuda kayo nga rod Kunamot kit din ni Gabriel, ipa-blessing nan ti balay, apaman amalpas. Ay kadun isunto nga rudan ti pa nagpasyar may kang tatagbaw anak ka Uwan ko naklangaru din. Agawid at agawid dita. Basta di ka nag-text kan umawag pa. Urayin nyo lahat nanti sa sangput ko. Sige, bye. Gabriel, asino dyan kinasaritam? Ni Sarge, pag-reportan da kami kanumanan iti opisina. Isungag pa Manila ak manan inton pikat. Kasang-sangput mo lang, pumanaw ka manan? Ay katanya nga ron nga, kat isumat ti trabaho. Ura jak pa'y kumakayat ti pumanaw, awan mabalin ko tayo sumat nga ron ti sinapata ka serbisyo. Isa ka naman kat nila iti itugot ko abado. Plansya ang matan ti uniform ko. Ihangar mo ton, sa amon to ipanijilugan tapno sana makunas-kunas. Wan, ang mangal daw ka pa'y sakbay nga agbiyahe ka. Iti kasta saan ka mabisinan iti dalan. Nakaluto ka na yan? Wan? Ala, in ka nga ron agitasaran, iti pangaldawan tayo, mga anak pa. Lukasta, agsubli ka ni Manila, Gabriel. Wana nang, abangan no mabayag manan sa akto agawin. Marishuffle kami ngamin itaabulan, isa sigurado ang maidestino ak manan iti sabali a lugar. Ay katagan anad kalata barok. Di apo Diyos ti adda amang tarabay ken ka. Iti sa dino man apapanan ken pakay destinwam. Agyaman ak nanang. At iti kwartayo. Ay na, agyaman ak barok. Awanan yaman nananang. Dahito mo, ti para ka ni tatang. Da kayon ton di makaamo amang tetken ko na. Ay, sige barok, katulitak manan ti agyaman. Awanan yaman na kunak manan. Basta dalakit di mangtedak. Ket dawatek, da kaylat ta kuman ti mangtulong ka ni Christina amang kita karagiti ubing. Ay uwan, awan pagdanagam barok. Da kami ti makaamaw. Sige nga ron, tamapana ko nanang. At indugpay ngamin ti oras ti panagbiyahe. Sige Gabriel, Diyos ti kumuyog iti panagbiyahe barok. Wen lakay, nalpas aminan. Nakargaan mo ten iti danom ti swimming pool. Nasayaat mat nga ron no kasta. Mangtangdan ka nga rudan iti aglinis, tapno maikat amin arugit iti aglawlaw ti balay. Ibagam mo ten karagiti uping, tatumulong da. Tapno damot serbit itat ko nga allowance da. Wen. Agawid akinton o may alawas. Isuntumat ten, ti panagpa-house blessing tayo. Isa mangkita kan iti matangdanan nga gluto. Iawis mo ten karagiti kakabagyam. Kastamat kadananang kantatang. Awan ka diti umay ka dagiti katrabahuam? Awan? Adayo ngamin ti pagkapuan da. Iso nga oray saan kun nga yawis ka nakwada. Datayon tulatan ta house blessing lang mo. Okay, sika nga rin ti makaam mo, Gabriel. Ay na, nagmayat matgayam dito'y manang. Nagpintas ti aglawlaw. Presko ti angin. Makapalagaan itirik na. Wen iso nga rin amas kayat ko dito ngam ijay laon yun. Napintas ngamin at talaga ti lokasyon na. Wen nga rin manang. Mayat dito tamaka-relax ti panunot. Naku namon, Ruby. Oray kas-kasano, makarelax mo't da tao. Oray iti apagbiit laeng akan ito. Apay, adda ka di manen inaramid ni Manong Gabriel? Awan matkit di. Kasla marigrigatan ak ngaminin iti kastoy a sitwasyon mi. Ha? Kaya't ko kasarita ni Gabriel ang panagriknak. Likliklikan na. Manang Christina? Ado ti kayat ko nga ibaga, kendamagan, ang nadlaw ko. Yaw-awan na adagos ti saritaan. Nang runa no marikna na ti panang kumprontar kun kenkwana. Ay kat paliiwam anay bagti asawam amana.
Ay, saanan, Ruby. Ad-adalaang ang masakitanak no kasta ti aramidag. Uray din aklunan. Amuklatan. Ad-ababay na. Nasakit man ngam baybay aklatan. Anya ngay nga rod, no iso ti pagragsakan na. Pagyamaan aklatan, taure kaskasano. Saan da kami mat abinaybayan? Imbagpay ni Manang Cristina, ta nakapatakder day ti kasya kadak kalabalay. Anya insan, Ruby? Wan nga ron insan, mapapasana all ka talaga. Malunga damat tinagastos day jay. Nagdakkel. Adapay ngamin swimming pool na. Milyon ka naman tinagastos day, Chay. Ang uray no kasjay kadakkel ti balay mo, no saan ka mat anaragsak. Awan mat lang, Serbina. Ha? Ni, apay mo dan ako nanti kasta insan. Ay na, apay, di mo amo nga da sa bali a pamilya ni Manong Gabriel? Anya? Ni, kasano na pasamak ti kasta insan? Ay, sus! Naudi ka manan iti damag, insan Miriam. Ha? Ay, diya ka mo kasta insan. Ti amo ka kat mayat ti pamilya ni Manang Cristina. Kahit kasawan, mayat da ka ni Manong Gabriel. Ay kat mayat ano iti imatang tayo. Ngamno ni Manang Cristina, kalbaryo piman ti biyag na iti puder ti babaero nga asawa na. Iso na lang, tanong maminsan, iliblibak na. Ibaga na lata ang mayat da nga agasawa nga uray saan mat. Kasta aya? Ay, una yan. Kaasimot nga rod, ani Manang Cristina no kasta. Talaga nga basol na matlaang. Ngamin, saan mat nga agtagtagari? Agul uli maglatan nga uray amo na alukluk ko ni Manong Gabriel. Ay, grabe. Hoy, kasla siya ti masaksakan iti kastaan na amwak. Ay, grabe talaga insan. Ang anya ngay nga ron, kat ni Manong Gabriel matpiman tilintag iti pamilyada, iso akabutang ni Manang Cristina. Talaga anak, kanalaing nga agilimang ti asawak. Sinigurado na lakit di nalinis ti cellphone na. Sakbay nga inbati na dito'y salas. Awan ti sabali nga adda iti inbox ken messenger na. No saan adag iti laeng katrabahuan na. Ang amuklatan, indilit na ti amin. Kat sigurado, binilin na mo't ti babae na. Asaan nga umawawag ken ag-text no addan dito'y balay. Baybay aklatan. Nasakit man ngam. Ikarigat aklatan nga klunan. Talaga siguro ada ito yung timako na agasan ko. Kumusta ngay mo? Tinapanan nyo pa house blessing na kasinsin mo a Cristina, anak ka. Okay lang, matatang. Ada na amwak. Anya na itaan na amwam? Ada kayam sa bali ang pamilya ni Manong Gabriel? Malaksit ka naman ng Cristina? Ay na, nabayagan na ita chismes. Iso na lang, nasaan nga aklunan ni Cristina nga da babae ni Gabriel? Ay, una yan. Pampanunutok lang kasla, una yan nasakit na. Kasamalangan ngay kan ni Manang Cristina, tatang. Narigat mo't nga raw ti makibibiyang, tadi tayo mo't amo na niya tipundaw. Basta ti chismis idikat, anda kanumot lang ginatang ni Gabriel abalay iji Manila. Isaw ti pagnanaudan ti babae na. Agasaman? Nagadu abalay da? Apay, mano aya ti sweldo ni Manong Gabriel? Apay, analakalaan nga makagatgatang kan makapatpatakder iti balay? Dakkel mo dati, sweldo na. Sa bali pa nagiti kickback na.
Langruna kat Manila ti nakaidistinwan na. Milyon-milyon mo't ate, mawawat na akwarta iti binulaan. Kasta gayam. Isumot gayam ang nakapatakdal iti kasya kadakkel balay. Well. Hay, sayang laeng agpaiso. Ngamin, kasya mo't gayam ti sitwasyon ng agasawa. Wala. Damag ko ide, asug-sugsugan da ni Cristina, tapno isinan ni Gabriel. Ang di na ka numabali na sinaan, tay pagpagapo na kadagiti ubing. Kan may sa, awan ka no trabaho na. Awan ka no pangalaan na iti allowance na, no sinaan na ni Gabriel. Iso nga anusan nalatan ti kasya sitwasyon ng agasawa? Lalabit na kasta, anak ko. Ay, kasimot ni Manang Cristina. Pudno asaan ang marigrigat. Ngamin, kumpleto iti abasto, ken kwarta. Ngam, kalbaryo mo't gayam ti biyag na iti din na ti asawa na, tata. Nasaya at mo't tasimbang putkan, Gabriel. Ada kayat ko kumaapagsaritaan ta. Anya ta, Cristina? Gabriel. Apay, naibus ka rin ti karga ti ATM ko? Ha? O, Antoy. No maburbur yung kanditi balay, rumor ka. Inkag-shopping. Wano mapan ka iti kayat mo apapanan. Umanay mo't siguro dahi ta agatad nga ramatan. Gabriel, saan akas... Cristina, nabanugak. Amumot nga adayo tinagapwak. Nabanugak ka nagbiyahe. Kaya't konti agina na. Oh, apeng agsan na ay ka nga iti nakaununag. Apay, adaya imagak amadi. Ha? Nakwa. Awan, Gabriel. Ket, apeng nga ro dakas tatilangam. Awan. Ala, sumre ka nga ro din iti silet. Tapno makainanakan. Ikanak pa'y kumaiti at ito kapanakanos. Ikanak pa'y kumaiti kirat ti pakinakam. Amang sarangat ka na gito'y apanubog ti biyak. Kasladyak nga minin kabailan nga ipturan pa'y ti amin. Nagsakit. Madudugo na yan ti pusok. Kaslabuntak ti baro kung ko iti kastauna niya sakit na. Diyos ko, tulungan na ko, ma. Ikatam na gito yung sakit. Sukatam ko maiti ayat. Kan panakaawat. Mangaasim, Diyos ko. Imbagman ta nakapanunot kamot nga imay pimasyar dito'y balay, Ruby. Wan man, tapno may katidudukot kumana. Kayat ko ti lumangabi ti presko nga angin. Taapay mat, napipiyakin ka tawan parikot mo. Agbibiyag ka adon niya. Di ko na, manang. Ngam di mo lam mo. Adumat ti pakarikutak ija balay. At least, ijay laing balay yun. Saan nga iti asawam? Siya nga'y, nagadula nga ro ti pagparikutak dito'y balay. May naynayon pa'y ni manong mo. Ay, anya ngay nga ron. Talaga akas ta ti biyag, manang. Anos lang ta Barang makaamiris tumatlaan ni Manong Gabriel. Ay na, Jakun mang namnama akas ta, Ruby. Bilibak nga Rudpe man iti kinalinis ti aramid na. Awan pulos makitak nga ebidensya. Apay nasurutam laang nga ni J. Manila. Sanan. Amangan no makaaramid ak pa iti dakas no makitak ida iti babae na. Anano saklatan nati kastoy. Panawan ken sangkutan na latan no kay kayat na. Anya nga gayam ti ko nadagiti anak yung manang.
Amuda ka di tikas dyan nga aramiden ti amada? Amo da siguro, ha? Nalaing damot nga agpaliiw. Kuna nga ron ni Brent, nga agadal kano na imbag. Tano makaturpos, kat makatrabaho. Panawan mi kanun ti amada. Kasta ti kunada? Wen, maasya nakadagiti anak ko. Nga mas nakakaangsid ang amin no ipanaw ko ida iti puder ti amada. Iso nga, an-anusan milatan ati kastoy a sitwasyon ti pamilya mi. Kumusta kayo matan kini Gabriel, Cristina? Awan lata nagbaliwan na. Ay kat anusam tati anak ko mat nga ti pinilim apakyasawaan. Mama. Sana bale, ta saan da kayo matabaybayan. Kang rona ti amin, sika ti inkasar na. Iso asika ti original nga asawa. Pudno asyak ti asawa na. Ngem, ad-ado mo ti oras nga ipapaina iti kabit na. Agasam man, mama. Tama ka Domingo ti kaadda na ijay. Idinto ta Sabado laeng nga agawid kada kami. Kas nakunakon, ano sama? Tay sumat nga ron ti kinayat mo. Awanan mabalinam, no di ti mga klo, di ti kasta sitwasyon yo. Mama. Uray balibaliktad tayo ti lubong. Asawam lata ni Gabriel. Isu nga anusam nga ron apagserbihan. Ngamin, day tamat ti sinapataan yo'y di nagkasar kayo. Aramidam latan ti obligasyon mo kas asawa. Tapno maliklikan ti panagapayo adwa. Saan ba't siguro ang narigat nga aramidan dayta, Cristina? Wan Miss F. Adda babae ti asawak. Ket tinasakit inkabalay na pay daytoy ijay Manila. Damag ko nga adda maysa nga anak da. Awan ti ebidensyak ngem kas babae, madlaw ko kadagiti tigtig na iti asawak at talaga nga adda milagrong aramidan na. Malaksid iti dayta, adupay dagiti maidandanon kanyak. Ti may sapay apagsakitan tinakam ko, konsentidor ti inana. Imbes abagbagaan na ti anak na saan ta konsentyen namat. Isu ajaklat ta nagtagtagari takaslaawan met ti kakampik kadakwada. Kanayon na nga ikan datatang kananang ko iti kwarta. Uray dagiti dua kakabsat ko ik-ikan na matlaeng tunggal umayda ijay balay. Awan matkid di may bagak tatalaga asaan da kami mat abinaybayan. Kompleto kami iti abasto kan saan nga agkurkurang iti panangted na iti allowance mi. Pilpilitak mat alipatan laangan ti amin. Ngem jaklat tamat maliklikan a panunutan nang runa no kasjay nga agmay may saak. Mapanpanunot ko pay kit di ti agibales barang kunak no isu ti pagnakman ti asawak. Ngaman yan ta sa anak mat ngamin akasjay a klase ti babae. Isu a pamrayaklatan ti agsangsangit agingga a makaturugak. Agingga laangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing kapanangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Cristina. Ken ka pagayam, Cristina. Pagyamanak met tiing kapanangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagipti na palabas. Nakunam dito'y surat mo akayat mo ti agibales. Anya klase ti panangibales ti kayat mo asawan. Aglalaki kamet kasta kadi. Dayta ti saan mo nga aramidan pagayam ko. Saan anain kalintagan ti kasta arason tapno makaamiris ti asawam. Sikan tumatlaang ti agbalin a nakakaasi no aramidam ti kasta. Amangan no laksidan da kan tupay kitdi dagiti anak mo no makilalaki kamat. No itilikudan tinasayaat nga ipakpakitam iti asawam ket itultuloy na paylaang ti manglukloko ken ka, panunutem latan nga awan ti mapukaw ken ka.
ngam iti asawam di na mapupuutan nga adu ti mapukpukaw kenkwana. Saan lang a kwarta no di ket ti respeto dagiti tao nga adda iti aglawlaw na. Ipamaysam kitdi nga asikaswan dagiti anak mo ta isuda ti pudpudno aragsak ken kinabaknang mo. Alakastan pagayam Kristina, ket ulitak manen ti agyaman iti ingka panagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.